Head sõbrad, nüüd on siis nii, et kaks kodumaist telekanalit, sealhulgas Eesti populaarseim teleprogramm Kanal 2, lahkuvad 1. augustil vabalevist. Rahu, ainult rahu. Esiteks, kui sa oled juba mõne operaatorfirma klient, siis sinu jaoks ei muutu mitte kui midagi. Jut puudutab ainult neid, kelle telekasse jõuab pilt majakatusel asuva või toaantenni kaudu ja kes näevad täna ainult tasuta vabalevikanaleid. Sellisel juhul võta lihtsalt ühendust mõne, no või veel parem, mitme erineva teenusepakkujaga ja kindlasti leiad just endale sobiva ja taskukohase variandi, kuidas Kanal 2-ga pärast 1. augustit rõõmsalt edasi vaadata. Mõtle ka sellele, et ehk saad selles osas olla mõnel oma eakamale sugulasele või näiteks ka naabrile abiks. Valiku teenusepakkujate telefoninumbreid leiad Kanal 2 kodulehelt. Niisiis, ära viska täna seda toimetusi homse varna, sest 1. august pole enam sugugi mägede taga.